Rede Mahita sian nomor 557 ayat sada taba telu. Mar hiti-hiti guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di perbadia nato mapalangi dohot tanoon. Amin. Mangasahon di bata say hamunang ado ulah unota, ngot maho ali parhinaluan, tarsunggul mau dibuha siang ari. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni aka bangso, ali Tuhan, edehono kumaho di tonga-tonga ni aka marga, haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan di bata, para siroha na sumurung, mauliate maroha nami tuho, ala di juho hami tu pakirimon di hamuluan saliling nililingna, sailihon matodim tu roha nami, asa martuhu hami mangalo hisap-hisap ni roha nami, jala asa hulului hami, aka na di banua gijangi pargugui mahami mangulahon saluhuna nanaing mangabdak hami tuha sonangan say pagadah persiaw pakirimon dohot pamopomomon ni rohanami asamo nang hami ro di ujungna laho majalo tupali hami dijulum ala ni anakmu Tuhan Yesus si Panghulu hami. Amin. Turpuk epistel di parser monata di bagasan sadarion tersurat di Markus Bidwonom ayat 6b 1 ayat 10. Laos dilati maak kahuta dinasaluati mangajari dungi diju ma nasapuluduai jumonok dibuka mamar suruh nasida mar dua-dua dilehon matu nasida huaso mamaksa akato di nahudar jala diorai ma buana nasida manang aha tutongan dalan manang roti manang hajut manang hepeng dihobospe daholan tukot alai dengan do marsipatu hamu jaladang jadi pakai muna baju-baju dua nina laos didok do tunasida iadun dibomoti hamu jabu isi mahamu mian pai maborhat muse molo adong isi ni hutan nasu ulu majak kun hamu jaladang ditangi kun hamu katamuna tadi kun hamu mai laos berpirhon hamu ma nang orbo nang lohok ditut muna bahen panidangion tunasida jadi borhat ma nasida marjamita maduk kon paubahon rohat
Jalatorok do simbolis di babali nasida lan nahacitan dimiahi gabe malum libahen ima sahatna martua do akka nato mangihon hatan ini bata jala nau sang. Amin. Mari dimahita siap WD nomor 664 ayat sadar. Partang yang mahita kasih marham dihami alini bata saya tatap mahami nama nangihon hatang ditonga-tongani pertanyaan nami tuho saya ungkapi marham nami asa takas Tuhan utangihon kami hatang marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami saya tangihon mahami. Amin. Amanginang ita subena buasni ria hatan ini bata songon jamita di kita di pertanyaan ka iman natakas surat di buku Panurang Ezekiel bid 2 ayat sada sahat kodi ayat 5 songonon do hatana takasma tapai tim. Jadi di dom ibana matuau ali anak di jorma ujab pun mapat asa makatai au dungi cuma katai ibana tuau bohot ma tondingi bagasanau laos di pajongjong au di patu gabe manangi-nangi au ibana nama katai bohot au dungi di dong ibana tuau ali anak di jorma au ma marsumbo tuhalak Israel tubang so akka namang muturi do paka nang nasida nang nasida say marbalik do sianau rasi rasa sadarion au matongon marsumbo tuaka anak napirko dohot natakak marroha jala dohonon mematu nasida buti hatani hanjauba alai angku nasida manang tangi hononna manang dang ay bangso pangturi do nasida gabi di boto nasida nau ngadong panurirang sada di tonga-tonga nasida ima sahat. Amanginang sudah kita ruas di Kuriata HKBP Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja yang kepartikianon ikon mangulahi kita muse manangi monrata di bata parhite-hite naso pajupang bohi alai parhite-hite online angkiat ma di tonga-tongani namasa di tikion lam tutuguna mahapusyaw bihulong nirohata tudi bata nang tulungan jud dito gihod do hita marhite-hite tukon naik kahapusi kuwaso ini mata hata ini mata na mga rajay di sanduhulot jala marhite-hite kuwaso hata ini mata naik disuruh do hita rade mamaritahon barita Molo tamamanat itu tahun so dia didong naking macetakas darigi ujang pun mapat nina ahado roha nani idani panurang Ezekiel
Mulut ajaha di Bidusada di buku Panorang Ezekiel di babua do macetak kastisi di tonga-tonga ni habuangan do bangso ni mata jala Roma tongon hatani Jehovah tu si Ezekiel ujahama di Bidusada ayat 2 Roma tongon hatani Jehovah tu si Ezekiel anak ni Malimbusi di tanah halakas di martopikun batangai kebar songgok matu ibana di si tangan ni Jehovah jala di babua kajaha di ayat 22 saat ayat 22 so dia mau jauh ke bapak diri tu pangira Ezekiel jala di idai bana hamuliao habangsa ni Jehovah alani hidup di idai bana hamuliao habangsa ni Jehovah gabi manukak mai bana tutan menurut aja di ayat 22 lebih macetak kas berisi uida sokonima manukak maau tutanu gabi ubegi ma suara nama katai manukak bibana di idai bana hamuliao ni Jehovah manukak bibana jala dibegi bana ma suara nama katai suara nama katai suara ni di mata nama katai itu si Ezekiel dumi di dogma ali anak ni Julma manukap ibana ibigi bana suara ali anak ni Julma ojak kumapatu asa makatai al-tuhu di dogma cetak kas itu amang ina kaulungan ni Tuhan Yesus Kristus hata ini mata kuaso habangsa ini mata di batu begi tupan merah Ezekiel dina di begi di ibana dina di ida ibana habangsa hamuliao ni Jehovah manuka maibana alai di begi ibana ma suara padok ibana alih anak ni Jehovah ojak pembapatmu asa makatai au ahadunanai idauta marite-ite paduhani marsuara di mata makatai tu si Ezekiel jumolo di pahehi mana do si Ezekiel namanukapi di padirga di pajongjong di patinda asa ditangion macetak kas hatani di mata jumolo di patinda jumolo di persiapkan jumolo dihiasi di batano na pesona asa ladi orhat tujuan nani harap di batang nani tujuan di batang demi di bawah di tahun ini nak katai ibana tuai omot matut di itu bagasan laos di pajongjong au di patu gabi manangin-nangin au di ibana makatai doa ibarade dipersiapkan di mata napusona asa takas makatai doa imana setiap napinarade di mata diperlengkapi tusada lao na ditotokon di mata amanginang habulongan ni Tuhan Yesus Kristus namarko busi tutudo hatani di mata jala mapakko jala idohia dialami si Paulus di tonga-tonga ni Muna ay silili jurumahyan ibana silili halak Kristen alay di ida ibana hamuliaw ni di mata ditakut di mata ibana jala dipersiapkan gabi sibuan barita namin jalan dong ibana di rumah sada ayat 10 dan mulai lahun barita ni namin ay habubuon ni di batani balwaon nasa jom hata ni di batang markubuyo manangi sepe nani jom na pinilit na asa ipaborhat laho mamaritaho barita namin
ditiki makatai di bata tu si Yesikil hidup itu tahun bongot ma hatani di bata tu si Daniel tu si Yesikil bongot mana todi di bata di bagasan si Yesikil todi di bata pajong-jong ibana di atas di patna gabe manangi-nangi maau utangi ma hatani di bata roh Tuhan masuk di bagasan hadirion ni si Hesekiel manungkuli pahehehon ibana jala marhite-hite tadi pahehe ditangihon ibana rohana pe dohot manangiho hatani di bata amangin ang kahulungan ni Tuhan Yesus Kristus jumolo dihias, jumolo dipersiapkan, jumolo dilehot di batado, hatana todina asa borhat akan nasinuna, jumolo dipapita di batado, asa boy disuruh di batado. Makatai di bata tu si Hesekiel hidup di 20 tahun. Ali anak ni Jelma au marsumpo tu halak Israel tu bangso akan namang kuturi do pagao tu bangso namang kuturi do pagao nang nasida nang upuda sida say marbalik do sianaw rasi rasa sedari di paborhat di bata panlirangna manopot bangso Israel, bangso na pinilikna, bangso na niasyanna, bangso na pinaluana, alay bangso na matsay, takhang, wala nilong ison na magutuli ng mga. Bangso pangalo, nasay mangalo na di bata, ako opo na pe mangalo, tusido di sulo di bata si Hesekiel tu bangso nasay maguturi nasay mangalo sa haro isadalo di na makatay di bata doho si Hesekiel tutonga-tonga di bangso ido di sulo di bata si Hesekiel jala ikon doon na hata ni di bata aw matongon marsumpot tu anak na pirgo dohot akan natakang maroha jalan umum umat nasida boti hatani Tuhan jago iko pas hatani si Hesekiel hatani di bata amangin ang kahulungan ni Tuhan Yesus Kristus idong ng na ditangi mo panakso ditangi mo iko pas haton na do hatani di bata asa diboto nasida adong panurirang itonga-tonga na sila. Amangin na kita sulit na puliso. Molo sumunak ka na to rasita. Molo tababorhat yan ang kota na marsikola manang usada situasi na baru tentu tak persiap bedo na sila. Tapar bohali do na sila. Jala tababua na taboto taringo to na masa naik pun kadupan lobi siani debata mempersiapkan naposona lauborhat pasahaton hatani debata diparbohali parhite-hite tordina tuaka nasinuna dan terbatas debata dihagubuonna lau marsuru nasinuna naposona jala ditanda do nang nasa hagaliona iboto do hakuramata isi maniak kita dia dopan di bata dajol memerdosa do kita dajol menabuk hakurangan do kita mace takas do hagaliona dia dopan di bata alai di parar di bata do kita di jodoh asahita gabi akra ulaulana si buan hatana si pas
pasahat hatana di babua di bata di son bangso nanai tobotona hasahatan ni hatana ima bangso na manguturi bangso na mangalu lupa di bata dada ulan desida hati hai dohok donang ukuna sida di babua di bata songo dia keadaan karakter ni bangso lain na ulungan nai bangso hasian itu hani panguturi pangalo say merbalik dula sida sianau rasi rasa sadarion akka par bohi napir natakam akka si jogal rukun ima bahasa naumura taatus jala iko pasahatun matusi buti hatani Tuhan jauh namangina sudah kita namanangi hatani di bata bitikio au sugari kita disu borhat pada poton akan birbohi akan mamal akan berbalik siat di bata nasora mangului di bata akan pangalo akan si takak-takak au sugari kita disu rasuli kita bersidangnya hitung-hitungan di pagubas siupe ay angka perhubas situa isarana ditanda 22 nipian au sugari disuruh pada mongkong ulo dusipatan au nama au sini puasa ala diboto namau ini mangadupi aka namaol rohan aka napir bohina aka natakam rohana aka najugal hukuna pada poton halak si sokron dan namura pada poton aka pangalo rabui tahilala mulu mangaran berhadapan kita no aka natakam rohan itor muhama pakilala ata dakdamu alai alani ulau naik ulah ulota ikut tak adu akan akan marrohau tabotobi dua tiap kena nama semua dia mah dah biasa tapar jumpa kita akan akan rohau akan akan rohau si patah tak si patah tahi jujut patak sodi moto sudiati soni dok dope mana ngaha nungai terperjodoh mana madok ngaku bodoh mulai ibalau makatai otik dope itor didok ngah waktu si sai sude pitor di bodo walau nunga mangadu bisi akajul masih somono aha manukono jumuk juk nama rai basi aidangan nunana jala walau disuruh kita tu akan natakan markoha pasti udang-udang sidanya madapot telah kena berjulung temu hidup benda hidup di hagabata ide-ide dan butuh corak-corak namali corak mengadupi akan natakan alailah semoha mengadupi akan dan bucu saya bersiden yang kita tu si alai di babua di batado macetak kas tu pandirang esikil ikon hati bana disuruh di mata maradupo bangso hasyana alai akan natakan amangin ang kahulungan ni Tuhan Yesus Kristus pasti maul boy alai walau tak mengikuti itu tahun di babua macetak kas di ului si Esikil do bersukuni di mana lau madapoton bangso natakang roh wasa ibana raden jumbo ludang diri dan palasa alai hatani di mata nau tinangi mona jalatot dini di mata dilihat tu ibana gabi takas ditangihon hatani di mata lapatan ini amanginan rahulungan di Tuhan Yesus Kristus di batau di batado si Hesekil nang kita suli akan naposea di ibana di batau di batado kita jala disuruh kita lau pasahaton hatana tutonga-tongani portipio dago hatakang dilihut di bata
jala unang gabi do tita pangal akka per bohina bir akan natakang markoa radi maita olo maita disu di mata tulaw ni di mata jala tahaposi di mata do majuluani sudina akka ulaw nanayang ulaw mata dan ditinggal di mata ita sesada ita mengadopi hamaulog iebe na masa ni tungatongan ni Nuruta. Songon naridot ni si Paulus tu si Timoteus berita hon hatai ditiki na une dohot naso ni 2 Timoteus 4 ayat 2. Yesus Kristus anak ni mata disuruh tungatongan ni Kortibyon paluaho kita berdosa nakarihot di bagasan dosa namangulu di bagasan dosa diporsan ibana sude sahita diusung ibana sudena na dogdog lau paluaho kita jala radido ibana mate radi ibana pangului pola saat kuna mate di au pinarsina radi disuruh di mana tuaka natakang tuaka na berdosa asa malua kita asa sahat barita nauli dapotan haluau sudi akan aku sean radin kita kalau disuruh Tuhan mabuan jala pasahaton hata di Tuhan didok debata tu si Hesekiel ditangihon manak so ditangihon lapatan na adong kemungkinan ditangihon alai adong nang kemungkinan dang ditangihon ala parrohan atakkan nasida namar balik do nasida siang di mata alai ikon pasahaton hatani di mata ikon marwaso do hatani di mata diboto panlirang at kung boto nasida idok hatani Tuhani asa diboto nasida adong panlirang adong naposo ni di mata adong suluan ni di mata unang so diboto nasida na so kaduli di mata diboto nasida asa akas adong do panlirang ditonga-tonga nasida peranan kehadiran naposo ni di mata mapakoron tu nasida manang-nang mapakoron ditangihan manang-nang alay ikon adong isi naposo ni di mata ikon adong barita na uli di pasahat ang giat ang kanatakang marroa gabi muba ang giat ang kanamarsahit gabi marbogo ang giat ang kanamardili gabi adong pakirimon na marbogo do hatani di mata ipasunod tuita ang manginang haulungan ni Tuhan Jesus Kristus pasahaton hatani di mata jala diperlengkapi do akan aposea dilihon hatana dilihon todina dipatawu hita diiasi digohi hatani di mata asa marbugo hita pasahaton hatani di mata anggiat maamanginang kita sudina na manangiwan hatani di mata lumubi di partikiano ditikinaune dohok na sokne mga dubi ang kanatakang ikon pasahaton hatani di mata dang hatatta dang pikiranta alay hatani di mata margogo mahita jala ono mahita pasahaton barita na uli na pinasahat ni di mata ang giat udang hala daruli halwa amin pertanyaan baik mauli hati matuhan dinahubigihan ni hatam dilihokodo ni hami Tuhan tikinaw disungkuli hodohan asa marbuho hami Tuhan lao pasahaton hatam tumanangi si pelumobi Tuhan tuakan natakang marbuho unak Tuhan utulak kami bersyukur unang adong namusada siap kami Tuhan marsidalian ay kuboto kami nunga di iya si kami siap nasa dosa kami dilihok koton dito di parbadia Tuhan asa say tinggil si pareon nami manangihon hata jala buhi kami Tuhan pasahaton hatami
sainian ma Tuhan hatami di rohana. Asa tu merkuku kami Tuhan, pasahaton barita nauli, barita las ni roha, barita kolong ni roha, di tengah-tengah ni nagpaliarkan. Tuhan tatap mahami di tengah-tengah ni Portibio, lumobi di masa ni pandemik di Partikianon. Mudah Tuhan ang kanungan nami, nagami marsitaon, jala gudang Tuhan namuding alani COVID-19. Tuhan, saya humana mga muli agka namarsak alani sitaonon, alani agka dongan na hinahulungan na borhat panaputoko. Apuli ma Tuhan, asiroham. Jala bataw ma Tuhan sudihami macamoton diri nami. Marhiti-hiti na setia Tuhan mangihuton protokol kesehatan. Lumubi Tuhan nakui mentami hatang. Dihahulungi hodu kami, diramoti hodu kami. Alani Tuhan markuku mahami mangaramoti menjaga diri nami. Nang dongan nami cuma. Babuah holong niruham di kami. Holong niruhan nami nang dinungan nami. Asiroham Tuhan tatap sudina ruas mitriam. Tatap bangsa nami bangsa Indonesia. Ramoti Tuhan nang agka na mangula di rumah sakit. Upasahat kami ma Tuhan sudina tutangam. So ngoni nakpagkubasyon di tengah-tengah diniham. Say pataw jala parbisuhi kami Tuhan. Makubasi sudina priam. Lumubi Tuhan na di bagasan parsa. Na di bagasan parsa iton. Ala ni pandemik ni tikim. Asiroham Tuhan. Ramoti mahami. Mauliati mani umarhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Say tangi rumah tanian nami. Amin. Marete mangita jala tapasahat ma bersembahata. Tatangyan pun ma pilianta kadopan di bata pertanyaan mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang kudu haruan ni salu silihun-lihun na dinggan dot na sa ulibasa na paulutus. Pasahat kami masyan na nilihun itu kami pilihan nami tuho
say jalo may gabing wab na hujus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti, asaw parasya kami piliano. Pati bulong karajao mo ditong-atongan yung riyam lumot tipor tibion. Buhay marwanan marhiti-hiti torti, asalam utandahan ni budang misilion-lion mito kami. Asalam girgirhan madok maulianet mo, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rapahita manginuon di tangiang hato patay. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarno, say rumah rajaon, say saut malongon iruhap di Banua Tongong songon na di Banua Gijang. Lehon matuhan sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, dosa nilungan na mardosa Tuhan. Unak kami tugiyon tu pangunjunan, balua mahabisian pangaku, ay ununa-una harajao, bahot hagukuhon, roh dihasangapon saliling-nililing na. Amin. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus, dot olong ni rohani di bata ama, dot parsauran itu di parbadia ma,